ndine Chisomo Break ndikulandireni ku programu yapadera. Monga tonse tikudziwa kuti dziko lino likulira modzi mwa anthu odziwika bwino kwambiri yemwe watisiya mawawu ameneyo ndi Brian Banda amene amamwalira mawawu ku chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre. Anali ndithu mkulu wa wireless yolusa mawu Malawi Broadcasting Corporation MBC. Ndipo pakadali pano anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya Brian Banda. Chakumadzulo kuno tinalandiranso uthenga kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika kupepesa kwa Malawi onse komanso kwa onse ofedwa za imfa ya Brian Banda. Anafotokoza kuti Brian Banda anali ndithu munthu amene anali wochilimika pa chilungamo komanso anali munthu amene amachita maprogramu osiyanasiyana amene amaphunzitsa komanso kuti anakhazikika kwambiri pa umunthu, ananena kuti integrity. Ndipo President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ananena ndithu kuti akulira nafe Malawi pamene tikulira imfa imene ya Brian Banda. Komanso anduna azofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba nawonso ndi akuluakulu ku nduna umenewu anafotokozaponso ndithu kuti nawonso ndodandaula kuti ataya munthu amene amamudalira kwambiri, makamaka tikamakamba nkhani zolusa mawu mdziko muno, makamakanso ponena kuti Banda anali mkulu wa MBC. Chifukwa kuti iwo ngati boma afunitsitsa ndithu kuti MBC ikhale mabayokha komanso MBC izikhala ndi maprogramu ophunzitsa anthu kuwasangalatsa mopanda kunyenyereka kwina kulikonse. Ndipo Banda amene amawasankha kukhala pa udindo umenewu iwonso anali okondwa kuti amagwira ndithu ntchito za bungwe limeneli mopanda vuto lililonse komanso mokomera Amalawi onse. Komanso tinalandira uthenga kuchokera kwa mkulu wa board ya MBC amene amayendetsa MBC amene wa Mr. Tembo kufotokozanso kuti nawonso ndokhudzika kwambiri ndi imfa ya Brian Banda amene ku MBC angokhala ndithu miyezi yochepa chabe, miyezi 4, koma ndithu ntchito zawo zimene zokonzanso MBC zinali ndithu zikuoneka kuno ku MBC, komanso kuti anthu omvera komanso oonera MBC amakhala ndithu akukhutitsidwa ndi mfundo zawo zimene amayendesera MBC. Ndiye kuno ku MBC tikufuna ndithu tikupasa ndithu program imeneyi yapadera kulira ndithu Brian Banda kuti imfa yawo ndithu yakhudza kwambiri wina aliyense mdziko muno, komanso kuti yakhudza anthu osiyanasiyana amene amawatsatira kwambiri chifukwa cha ntchito zawo makamaka zolusa mawu. Ife pamene tikunena kuti kunoko angokhala nthawi yochepa chabe, miyezi imene inayi, ndi nthawi imene anthunso kuno amaona kuti zinthu zina ndi zina zimayamba ndithu kuyenda bwino chifukwa cha masomphenya awo a utsogoleri. Ndiye kunonso pamene tikulira inunso Amalawi tikulira nanu limodzi, komanso ngati MBC ife takhalanso tikuyendayenda madera osiyanasiyana kuti timve kuti kodi imfa imene anthu akuyikhudza motani, komanso tinakwanitsa ndithu kuyankhula ndi anthu amene akhala kugwira nawo ntchito kwa nthawi yayitali. Mukudziwa inu kuti Brian Banda akugwira ndithu ntchito imeneyi yolusa mawu mawayilesi osiyanasiyana mdziko muno, komanso makamaka pamene amafika kuno ku MBC miyezi inayi yapitayi iwowa amachokera ku wireless ya Times kumenenso amachita maprogramu osiyanasiyana. Kunali maprogramu ena Hot Current, kunali maprogramu ena amene amatchula kuti Times Exclusive. Ndi maprogramu amene amagwiranso ntchito ndi anzawo osiyanasiyana kumeneko. Ifenso tinawayendera anthu amene akufunanso kumva kuti kodi awasowa komanso kuti akuwalira bwanji Brian Banda. Mzanga Simeon Shumba anali ndithu kalikiliki kukumana ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo Awanda Msisha, Awayana Chunga, komanso anthu ena Malawi amene akhala ndithu akutsatira kwambiri Brian Banda kuti awafotokozere kuti kodi imfa imeneyi yawakhudza motani. Kunokonso ku MBC pamenenso tikulira mabwana athu pamenenso akuthamanga
kuona chilichonse chothekera kuti zikhale bwino ndithu tikhale ndithu tikupasiraniso mapulogalamu osiyanasiyana amene cholinga chake ndithu akulunjika kulira kumeneku imfa imene ya Brian Banda. Ine imene nafotokozera muja kuti zina langa ndine Chisomo Break, ndipo tikunena kuti inunso omvera athu inenso amene mukutionera padakali pano mukhonzanso kutumiza uthenga wanu wolira, uthenga wanu wopepetsa ku banja la Brian Banda komanso ngakhale kuno ku MBC, chifukwanso nafe tikulira taya ndithu kholo limene ndithu limati yang'anira tonse. Ndipo mukhoza kutumiza mauthenga anu pa namba limene ndikhale ndikupereka posachedwa apa, imene iyi mukhoza kutumiza ife kuno tiwerenganso mauthenga amenewa kuti amalawi ena amve komanso aone kuti inunso mukulira ndi amalawi osiyanasiyana amene akhudzika kwambiri ndi imfa imeneyi, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika amene atumizanso nawo uthenga wolira ndi kupepesa mu nthawi ya zovutazi. Namba imene mukhoza kutumizirako uthenga wolira nafe ndithu ndi 0 awiri 5 6 awiri 37 komanso 47. Ndibwerezanso namba imeneyo kuti 0 8 awiri 5 6 awiri 37 47. Namba yake ndimeneyo kuti ife tikhozanso ndithu kuwerenga. Namba imeneyo ndi namba ya pa WhatsApp kuti mukhoza kutumiza mauthenga ameneyo kuti tiwerenge nanu ndithu kuti kodi mukulira nafe bwanji. A very good evening and welcome to this special broadcast. Tonight we gather under a crowd of profound grief that has touched every corner of our nation and shaken the very foundation of our broadcasting. We are deeply saddened by the untimely death of our Director General, Mr. Brian Banda, who passed away at Maiwatu Private Hospital in Blantyre. So tonight you have an opportunity to also send over your condolence messages. You can SMS us, not calling, but SMS us on this number 088 566 3747. You can just send a text message and we'll be able to deliver your condolence message here on MBC TV. So you can send your message on WhatsApp 088 566 3747 as we continue mourning our Director General, Mr. Brian Banda, who has been with us just for a period of 4 months. He came here in March this year. So you can send your SMS. I've seen some SMS have started pouring in. I have a message from Esnat Pinifolo from Blantyre, who is saying that Brian Banda was a legend and who remember him. And there's also another message ina ilipo hapa kuchokera kwa amene sanatipase dzina, angochula kuti deep progress. Akunena kuti Brian was a legend, tamulira kwambiri chikwawa kuno kuchikwawa, amene also apereka message yawo yopepesa Brian. Tikunena kuti manambala ameneyo, namba imene ndaperekayo sionena kuti muimbe phone ayi, koma kuti mungotitumizira uthenga, just a text message, SMS on WhatsApp, so we'll be able to read your messages. You can just send your messages on WhatsApp. Osati kutimbira, mukatimbira ndiye kuti sizitichitira ubwino, koma ndithu palinso ma message angapo apa. Pali America Zembe ochokera ku area 25B amene akuti pepani nonse ku MBC poluza mbale wathu Brian Banda, tikulira ife dziko lonse imfa yosayiwalika. Tithokoza kwambiri ameneyo amese amene akuchokera ku area 25B makamaka America Zembe
ochokera ku area 25B amene akulira ndithu imfa imene ya Brian Banda. Komanso kuli Esnat Lawrence ochokera ku Mangochi akuti tizawasowa nthabwala zawo mzimu wawo use mumtendere. Akupereka ndithu uthenga wawo olira ameneyo ndi Esnat ochokera mboma Esnat Lawrence ochokera mboma limeneli la Mangochi kupereka uthenga wawo opepesa. Inunso mukhoza ndithu kupereka uthenga wanu opepesa. Tikunena kuti Brian Banda ndithu atisiya atangogwira ntchito miyezi yochepa kwambiri kuno ku MBC. Kugwira ntchito anayamba mu mwezi wa March chaka chino, ndipo atayamba March chaka chino iwo atisiya ndithu mawa wa lero ku chipatala chimenechi cha Mwayi Wathu mu mzinda wa Blantyre. Apapa mene nafotokozera muja kuti tayankhula ndi anthu ambiri. Mtolankhani wathu olemba nkhani wathu Simeon Shumba anali ndithu kalikiliki kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre, ndipo tiyeni sono tionene zimene anayankhula. Makamaka tiyambire ndi kumva zimene anayankhula kwambiri ndi anthu amene amagwira naye kwambiri, amagwira nawo abwana amene amagwira nawo ntchito Brian Banda amene anangomaliza kugwira nawo ntchito miyezi inayi yapitayi kumene kwali ku Times asanafike kuno ku MBC. Tiyeni tionene zimenezi. Kaniza kuti ndikhoza kuyima panopa kumapereka interview kwa inu ya Shumba zonena kuti Brian Banda amalira up to now ndikuona ngati ndikulota, chifukwa chokuti yes timaziwa kuti siku lina lizabwera, koma I think anthufe timakhabe ndi kuganiza kuti mwina munthu umapezeka kuti ukudwala chani, mwina anzako nkumaona anzathu akuvutika mwina apite, komano zomapezeka chonchi kuti munthu 1 minute mukucheza mukulankhulitsana, the next minute kumva kuti nzakuja wamwalira, mwina kungomvapo pang'ono tikhala ngati mthupi musi munakhale bwino chanchani, ndi zopweteka ndi zowawa. And I know kuti mene tikulankhula chonchi mwa Malawi ambiri amene ali mziko muno kunja kwa ziko sakumvesa mpana panopa. Ine foni yanga sinasiye kulira kuyambira mwina chama past 11 to 12 pamene zinangomveka zimezi mpaka pano ndili ndi ma messages over 100 chakuti foni yanga yalephera kuwerenga yongonena kuti 99+ kuti ndione amenewo andi ndikuziwa onsewo akundifunsa kuti chachitika ndi chani, koma ineyonso ndikulephera kuti ndinene kuti chachitika ndi chani chifukwa chokuti zinthu zisachitika mwazizisi. So mukandifunsa Shumba kuti ndikumva bwanji, ndikulira Shumba amene akulirira Malawi ambiri, banja lawo, munthu ntchito zimene timagwirazi zikakhala ma TV mujana anthu aja amatizolowera fati makhati kuyankhula mnyumba mwawo amationera ndi timakhala ngati kuti ndife mbali imodzi ya banja lawo. Andi nzanga uyu Brian Banda inu muziwa, anthu amalawi kuziwa kuti luso limene lijali ndi luso lapamwamba kwambiri, kumapanga amene amapangira zimene amapanga zija, kulankhula kusintha zinthu mziko muno kuzera ndi luso limene lolo ndikungumu kwatula chonchichi. Timayankhula ifeyo kuti munthu kamafuna kuwalankhulira Malawi usamakhale ndi maso ona makaka, uzingonena zinthu zoonazo, uzingonena zinthu zimene zikuchitikazo posayang'ana kuti kodi amene wakhala pa mpando ndi ndani. So yes, sitinganene pano kuti mwina nthawi zonse timakhoza timatani, koma ambiri akhoza kutivomereza timayesesa kuti kamagwira ntchito imene jayi tisayang'ane ngati zimene munthu akupangazo zili zowalakwira Malawi, feti mazuzula malo a Malawi chifukwa choti Amalawi sangathe kumakanena okha mavuto awo. Njira imodzi imene amatha kunenera zosowa zawo Malawi ndikuzera makanemamo mawairesimu mujani. Ifeyo ngati atolankhani tili ndi udindo walankhulira Malawi, nde ine ndachi mwene anga Banda Jaiko amfumu tinanena ta mfumu tizima kumene kuli Malawi.
number 1 nangogwirizana chimenecho cha mfumu ife tizima kumene kuli Amalawi chifukwa kumene koko ndi kumene kumakhala kulira kwa Amalawi ife tizingotenga zimene kulira Amalawi kwauza dindo kuti ayi anthu amunalonjeza zakuti munauza zakuti zili kuti so yes umagwira ntchito ndi nzako eti komanso weso ndikumamona ati manzanga iso ndi dolo chifukwa bandaja amatha kufusa fuso ulaka mafusa ujeni chinthu chija iwe nkudabwaso kuti banda tafika bwanji so kumene koko ukaswiri ukadaulo onena zinthu zicha chifukwa tu kuyankhula ndi konse koma anthu ena Mulungu anapasa luso utakhuza kuwalankhulira Malawi aja ndikukhutisidwa kuti munthu yawatilankhula andi nimukuziwa papa chifukwa chaka Malawi ambiri akulira chifukwa tataya complete broadcaster munthu wa talent bwana you would want to vote him wherever you want to vote him but when it comes to talent luso kadaulo kwira ntchito yake bwana so as I'm meditating as I'm reflecting on my friend kuti Mulungu alandire mzimu wake chifukwa chokuti ambali yake amwene awamenya Amalawi ayankhulira ndipo Amalawi ametikulira ametimulire maganiza kuti ndikuona program ya maliro kuti 11 kuloko akatenga thupi lake iya Brian agona muchale Amalawi ambiri akulira chifukwa chokuti wayimira Amalawi ambiri and Amalawi aona ntchito zache mboni ndi Amalawi munthu wagwira ntchito ndipo Mulungu alandire mzimu wa Brian Banda. Imfa ya Brian Banda yandiwawa masina ndiwawe ndekha yawawa Amalawi ambiri amene amamusatira Brian Banda makamaka chifukwa cha luso lake lapakanema ngakhalenso pa wireless ya mawu. Brian Banda anali munthu opatsa chidwi, anali munthu amene anadziwa pamene panali luso lake ndipo mukampeza mu studio moulutsira mawu amakhala munthu womasuka, amakhala munthu amene amazipereka ndipo amati akamayankhula ndi munthu kaya ndi yoti wangoyimba foni pa wireless kani munthu atakumpanga interview amaonesa kunena kuti amazikhuthula amazipereka yense mu ntchito yake. Komanso anali wa luso lapadera. Brian Banda amatha kutembeneza nkhani imene mwina ena athaungoona ngati kuti si ndiyaying'ono koma iye akayisindika nkhani ija imamveka kuti ndiyayikulu. Iye anali ndi njira yotha kumkopera munthu amene akuonera kanema kapena amene akumvesera wireless ya mawu. Anali ndi kusindika ndithu kwa paderadera ndipo analinso munthu wa chikoka chapadera kuzera kunthabwala chifukwa amatha ndithu nthawi zina kuyika nyimbo za milandu, nyimbo zopatsa chidwi komanso nthawi zina basi mawu omwewa angobwereza kapena ndithu tinthabwala tiwiri titatu anthu nkumaseka akamafunsa anthu mafunso andale amathawa ndipo amene amabwera kuzapanga interview kapena kuti kuzacheza pa wireless ndi Brian Banda amadziwa zone kuti naokonzeka chifukwa sanali wamasewera nkhani imeneyo. So ndi munthu ona tinagwira naye ntchito bwino, munthu salephera amakhaniza ofowoka zake koma ife chimene tikukumbukira nchonena kuti anali mnyamata wa luso, anali munthu amene amayikonda ntchito yake ndipo anali munthu wa chikoka chapadera. Makana kwambiri pafupi kwambiri pa zaka zimenezi zapitazo mwina chomwe musowe kwambiri kapena kuti nthawi yomwe mungayikumbukire kwambiri kuti mukucheza pa zaka zimenezi zapitazi mwina itakhala yotani? Iyeyo ndionena kuti amati akagwira mfundo panali povuta kuti mumsunge and Brian amati akakhala kunena kuti afuna kuti achisindike chinthu madzoti Malawi yonse idziwa moto umene amabweresa pa program umakhala moto umene ngakhalenso inuyo utakhala kuti usiku imene lolo unapita ukapanga program koma sikuti mwina ndi maganizo ena kapena okhumudwa koma mukakalo amene muja kuti Brian wayamba kuyankhula wekhaso umadziwa magazi amamba kuthamanga kuti koma muno mwayaka moto lero tikamba nkhani zosiyanasiyana. So ndi munthu amene ndizamukumbukire chifukwa cha luso lake komanso nayi ndi ubale wabwino. Ine ngati mmodzi amene nagwira naye ntchito limodzi kwambiri panali sizimalephera pamakhala nthawi yonena kuti kodi ubanda apa mwapanga bwanji koma ine amandipasa ulemu kwambiri ndipo anachitanso ndiuza ndekha yekha kuti inu ndi achimwene anga amatero inu ndi achimwene pakauti pena pake mwene apalakwika amata inu achimwene ndi nomwe inu achimwene alembi inu. So anali munthu amene ndagwira naye ntchito bwino ndipo chisoni changa nchachikulu koma kwambirinso
chisoni cha Malawi amene amamusatira mzaka zonse zimene anali ku Capital FM, ku MBC, ku Times ndi malo ena onse amene anthu anamumvera komanso kumuonera Brian Banda. Achinyamata otsala atolankhani amasiku ano aphunzirepo zotani pamene malemu Brian Banda amagwirira ntchito pa ukadaulo wawo owulutsa mawu? Munthu ziziziwa, Brian amaziziwa. Brian amatha kubwera ku ofesi kwanga nkunena kuti bwana ine ichi sindimatha pangani ndine, koma zimene amatha Yesu amadziwa ndipo amayikapo mphamvu zake zonse. So ndi bwino munthu kumaziziwa chimene uli, komanso mangananena muchi ngati tiufuna kuti tatuluka timati outside broadcast kapena kuti OB, kuti lero kati kakhala pa BICC kuli function kapena kuli zochitika, atha kukhala mamawa mpaka na mazulo atayigwira microphone kuyankhula. Mwina kathayi kochepa funa amakonda kumwa tii amaunkonda kwambiri, akamwera tii abwereranso. Anali munthu onena kuti akayigwira microphone ija kuchita kulandisa chifukwa ntchito yake amayikonda. So langizo langa ndionena kuti inu amene mufuna mukhale owulutsa nkhani, inu amene mufuna mukhale olemba nkhani, ngati mufuna kufika pa mlingo umene mwina Brian Banda anafika, tiyeni choyamba tiyikonde ntchito yathu, tidziwe chimene tili ndipo tizipereke kwathunthu, chifukwa tikatero ngakhalenso anthu onera amene anthu omvera ngakhale kuwerenga amadziwa kuti apa munthu anayikapo luso. Ine ndine Love Motambala kuno kuchileka. Kumalira kwa Brian Banda kuti kusa kwambiri. Ndi mtolankhani amene anali munthu wankulu kwambiri Malawi muno, munthu jonena kuti akakhala ndi pa television kandi were simene munthu makhala ndi chidwi ndi kutumvetsere kuti kudayankhula nyani munthu amene. Then kumamva tsiku lero kuti watisiya ndi chinthu chokukhumudwitsa kwambiri, ndipo tikhala tikumukumbukira mpaka kalekale. Muwasowa bwanji Mr. Brian Banda? Tasowa kwambiri chifukwa mapulogalamu amakhala kuwangisa ma television ngati ku MBC kandi ku Times, wina aliyense ndithu amakhala ndi chidwi kuti amvetsere, chifukwa anali mtolankhani yekhayo ameneno anali ndi ukadaulo wapaderadera kuti nkhani yofalitsa nkhani. Ine ndi Benjamin Ng'ombe kuno ndi kuchileka. Brian Banda timusowa kwambiri, ali mmodzi mwa atolankhani amene ali olimba mtima kwambiri. Akamafunsa mafunso kwa mama kanthu khuza andale samamboto ili ndani kamene ndani ayi, amafunsa mafunso achilungamo, andisa mafunso komera anthu amudzi kuti azita amasoka kuti muthenga awo kuti ukafike kwa atsogoleri amene amanena dziko lino. Brian Banda amatenga gawo makatifunsira anthu ovutika m'midzimu. Anali munthu olimba mtima mopaso nthawi amata mbiri amati akamuona pa times paja ambiri amalimbika sikulu kuti aya munthu uyu ifenso timpeza khanga ndani zakhanga Brian Banda. Timulira kwambiri ndi dziko apa lataya nyamata olimbikira kwambiri amene amatothandizaso miyoyo azibale ake ntambiri mbiri m'mudzimu, like ngati kuchita kunoko kwawo anthu ngati amadalira pamudzi amadalira yeyo ndi Brian Banda. Phunziro kapena kuti mawu omwe mungathe kuwakumbukira bwino kapena kuti maphunziro akamacheza ndi anthu, phunziro omwe mwatenga kwa malemu Brian Banda litakhala lotani komanso lipite kotani kwa anthu otsalafu? Brian Banda akamakhala kwambiri akhoti akucheza ndi munthu aliyense amana kuti tiyeni mawa tizilopa chamawa sichimatani sichimadziwika makhalibwino ndi anthu zikhala mwamtendere mabata nthawi chisankho mucho kuti aliyense malawi muno akhoti kale ndikupita pa program sisikokoloko alese amathamangirapo kuti akakhale akamvere. Ndipo even maboma osiwachokawa Brian Banda kugana chilo mabwino boma alese walithandiza wayibanganene kuti Brian Banda boma asalithandiza yayo kambira onse ya MCP 2019 athandiza kula mboma panonso imodzi mutiri malo anagwira chilo tamandika ndithu alese sangala ndithu apa ndoti tata ya munthu ngati dziko ndithu osayembekezera wachinyamata ati 45 years sinimakhulupirira kuti naino munthu amene kunobwira nayi mphamvu kunobwino ngozi dzimwe lero atani wapita ndo icho nyamata ambita akamapita dziko limakhala ndalamba even president atapita munthu alika okumudaso kwambiri ndikisoni chamamamba kwambiri wata nyamata mmodzi amambisa mtima amangwira ntchito nthawi zonse mulimba mtima ndithu. Achinyamata aphunzirepo zotani pa umoyo wa Brian Banda? Pa umoyo wa Brian Banda foti
kuzichepesa kambale kucha maulemu kwakuluakulu mapatsa ulemu akuluakulu malimbikira ntchito munthu amakhala ntchito mone Brian Banda pena achokera paja sana kufika lero ngofika pa director general wachoka patali kwa basi fo cholimbikira maphunziro kupita ku China kuja kubwera umuntu ngwesha pano zafika point kuti panopa ndi director general asanambe kujelera mpando within 5 months zvino ndi munthu cha watisiya akombapanga program aka atsogola kero wala kuneva no kuti mina patsogolo pakana kasmina odayalika kamuna pa dziko lapasi pano malawi muno ndi tichisono kwambiri kuti watisiya Brian Banda mokuweruza paizo ndapanga mbuye sandiwalire tambola mambalira sekuka pamene mzasike kuzatengano mbuye sandipitirire pamene njero akuimba zenyimbo mbuye mtakala tupache mpando mokuweruza paizo ndapanga mbuye sandiwalire pamene engalitasalire tambola mambalira sekuka pamene mzasike kuzatengano mbuye sandipitirire pamene njero akuimba zenyimbo mbuye mtakala tupache mpando mokuweruza paizo ndapanga mbuye sandiwalire mokuweruza paizo ndapanga mbuye sandiwalire Atimwe mukulu waseme wasalumbirisa Yesu nawa programu yake ndi imeneyi yomwe tikukumbukira moyo wa Brian Banda omwe mene amatisiya kummawaku anali ndithu mkulu wa MBC ndipo tinaperekanso nambala pamene paja kuti mukhoza kutitumizira uthenga wa kulira kwanu. Tinamva kuchokera kwa ena mwa anthu amene anagwira nawo ntchito iwowo makamaka ku Times komanso tinamvanso kwa Amalawi amene olemba nkhani wathu Simeon Shumba chakumasanaku anathamanga kumva kwa Amalawi osiyanasiyana mu mzinda umenewu wa Blantyre. Ndipo ma message amene mukutumiza akufika ndithu ku nambala imene ya 088 566 3747. Tiliso ndi message yochokera kwa Betha Ngoma ochokera ku area 22A akunena kuti tizawasowa kwambiri Brian Banda chifukwa cha maprogramu awo ophunzitsa komanso zimene amayankhula makamaka kunena kuti kumali wopamawa osamachitana chipongwe. Iwowo ndithu anamva zimene amayankhula. Timafotokoza kunena kuti mkulu ameneyu anali ndithu ndi luso lina lake ndithu lapaderadera limene amalumikizana bwino kwambiri ndi anthu. Maonera kuti kumalo opamawa amatsindikadi ndithu maprogramu osiyanasiyana amatanthauza kuti osamachitana chipongwe pa dziko lino lapansi. Komanso anadziwika kwambiri makamaka anatenga gawo kwambiri kuphunzitsa anthu kunkhani yokhuza chisankho chimene tinasankha tinachita chaka chatha mu Septembachi kuwauza anthu kuti akavote. Mawu ena ankanena ndithu mu programu ina kuwauza kuti ngakhale osasamba muzangonyamuka muzasamba pobwera, kuwalimbikitsa Malawi kunena kuti ndi ufulu wawo iwowo kukaponya voti, akuyenera kuchita chisankho ndi momwe zinthu zinalili mu nthawi imeneyo kuti asankhe mtsogoleri amene akumufuna. Ndipo chifukwa cha mawu ngati amenewa tikukhulupirira kuti anachitisanso kuti anthu ena amene anali ndi mphayi zosafuna kukavota tsiku limene anadzuka ndithu ndi kukavota ndi kukapanga chisankho chimene iwo anachisankha. Mawu ngati amenewo komanso tili ndi ma message osiyanasiyana. Tikuonanso tilinso live pa MBC Digital pa Facebook. Mauthenga anonso tikutha kuona ndithu ndipo tipilira kuwerenga mauthenga amenewa. Ndi uthenga wina ochokera kwa Antonio kuchokera mdziko la Mozambique. MBC
monga manthu imaoneredwa ndithu pena paliponse. Amene wa Antonio akunena kuti MBC Malawi, we mourn with you. We've lost a giant in the media industry and a true son of Malawi, a true son of this nation. So here in Mozambique, we are also mourning with you. That's a message from Mr. Antonio all the way from Mozambique. And I have lots of messages that are pouring in, condolence messages pouring in from all corners of the country, as well as beyond the borders, where people are mourning Brian Banda. Awa ndi Makanjira Real Estate ndokhulupirira kuti kumeneku ndi ku Mangochi, nawonso atitumizira uthenga umenewu wopepesa olira amene akunena kuti iwo akupepesa ndithu MBC, akupepesa kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chotaya mwana amene anali wamasomphenya komanso wolimba mtima. Iwo akutero akulira kumeneku Makanjira Real Estate ndokhulupirira kuti kumeneku ndi ku Mangochi. Mauthenga ndithu alipo osiyanasiyana amene mukutifikisa kuno ku MBC pala Sandra Maxwell ochokera ku Lilongwe kwa Kauma, nawonso akulira ndithu akuti Brian tizakusowa chifukwa cha mauthenga maprogramu ako amene anali ophunzitsa komanso pena timachita phwete chifukwa chonena kuti umatisangalatsa, umatilimbikitsa komanso ife nthawi zambiri sitimamisa. Akutanthauza kuti samalephera kuonera maprogramu amene amapanga kapenanso kumvera maprogramu amene amapanga ku wireless zosiyana. Mauthenga ndithu alipo pala Chimwemwe Banda amene ndochokera ku Mwanza, nawonso akulira imfa ya Brian Banda amene atisiya lero chaku mawaku ku chipatala cha Moyo Wathu. Akunena kuti iwo achimwemwe akulira ndithu kuti tizakusowa kwambiri, ndipo momwe unali ku MBC timanyadira kuti MBC yasintha. Amenewo ndi maganizo awo ndithu, akufotokoza kuti mene anamva kuti Brian Banda ali kuno ku MBC amaona kuti MBC inasintha kachitidwe ka zinthu. Iwo akutero kuchokera ku amenewo achimwemwe. Komanso mauthenga alipo ambiri tumene tinanena muja kuti ti live pa MBC Digital Facebook. Mauthenga alipo ndithu amene akubwera osiyanasiyana kuchokera pa Facebook. Tikuthokozeni anthu amene mukuonera kuchokera pa Facebook mauthenga amenewa osiyanasiyana. Ena akuchokera ndithu mdziko limeneli la South Africa, Malawi, akutumiza mauthenga awo opepesa olira imfa imeneyi ya Brian Banda kuchokeranso ku South Africa. Iwo akuti until the beautiful morning restore Bwana Director General, a true son of the soil and a patriotic citizen. That's the message from one of our viewers on Facebook. Pali ma message ambiri ochokera ndithu pa Facebook pamenepa. Amene ndi Austin Masango akunena kuti Brian Banda akumva zomwe tikulirazi chifukwa munthu uyu timamukonda kwambiri. Iwo akutero ndithu, akunena kuti kodi Brian Banda iwo akadakonda kumva zimene anthu mene akulirira. Komanso ma message ena Vic Justin akuti ineyo sindikumvetsa ndipo taluza munthu ofunikira kwambiri, sazapezekanso m'malo mwake. Amenewo Justin pa Facebook akunena kuti taluza ndithu munthu ofunikira kwambiri ndipo akukhulupirira kuti sazapezekanso m'malo mwake. Ma message alipo ambiri pa Facebook pa amene ndithu mukulira nafe, tikulira tonse limodzi, ndipo tipitirira ndithu kuwerenga ma message amenewa. Ife tikufuna kuti tonsefe tichitire ndithu limodzi imfa ya mkulu ameneyu amene anali mkulu wa MBC, amene boma lidamkhulupirira kwambiri poona ndi ntchito zimene wagwira. Imafika nthawi yonena kuti munthu uyu mmene wagwirira ntchitomu timulemekeze, aphunzitsenso ena. Ndipo boma linachokomera ndithu, linakomera board imene ya MBC kunena kuti pamene anafika Brian Banda panali pofunika kuti afike pena ndithu kuti aphunzitsenso ena. Ndi pamene anapezeka kuti anawasankha kukhala mkulu wa MBC kuti apitirize kutumikira Amalawi komanso pano ngati Director General wa MBC. Tiyeni
lile ndithu limodzi ndipo ifenso ma message anu amene mukutitumizira apa tikuwerenga. Esnat Asimwaka kuchokera ku Mzuzu akuti deeply shocked with the death of Brian Banda. Amene Asimwaka kuchokera ku Mzuzu, ma message alipo ndithu ankhani amene tikulandira. A Gibson Chisale kuchokera ku Zomba nawonso akunena kuti he is shocked and saddened following the death of Brian Banda. He was multi-talented, a good program host, and of course a good interviewer. That's what he is saying, according to Mr. Chisale from Zomba. We have a lot of messages, condolence messages coming in, pouring in from all corners of the country and beyond the borders, because we are mourning a giant in the media industry. Now let's give you a song by Kafita Nursery School from Lilongwe. Tikupitirira ndithu kukhudza imfa ya Brian Banda omwe tunena kuti mene amamwalira chakumawaku anali ndithu mkulu wa MBC, ndipo tili ndi nambala 082556747 komwe mukhoza kutumiza uthenga wanu wachipepeso, uthenga wanu wolira. Mukhoza kutumiza pa WhatsApp komanso message ina iliyonse. Apa ndi uthenga kuchokera kwa Senior Chief Chizuma amene akuti ali ku Kasungu, boma la Kasungu. Akunena kuti pepani MBC, pepani a president a dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika komanso dziko lonse chifukwa chotaya a Brian Banda, chizukulu cha Nanjaiko. Ife kuno ku Kasungu kwa Chizuma tikulira nanu ndithu limodzi. Umene ndithu ndi uthenga umene atipasa. Ena akuti hi, I'm Blessings Tuchira from Blantyre. Why so soon Brian Banda? Amene ndi a Blessings ochokera ku Tuchira akunena kuti why so soon a Brian Banda. Komanso ndi uthenga wina kuchokera kwa amene asanatipase zina koma akunena kuti tiwasowa mpaka kalekale chifukwa cha nthabwala zawo. Komanso apa ndi uthenga wina ochokera kwa Bernard Ngulunga amene akuchokera mboma la Mchinji, nawonso akupepesa ndithu kuti asawasowa a Brian Banda chifukwa cha nthabwala zawo. Mauthenga alipo ambiri, mauthenga ena alipo ndithu pa Facebook, komanso anthu akutilembera. Awa ndi Irene Rodrick ochokera kwa Chatoloma ku Kasungu akunena kuti ku MBC pepani imfa imeneyi yakhudza kwambiri mzimu wawo wonse mumtendere. Amene akuchokera ndi Rodrick Phiri ochokera makamaka kwa Chatoloma mboma limeneyi la Kasungu. Palinso uthenga wina amene ndi a Fraction Moenda Mgabu akunena kuti akulira kwa Mgabu umene kuti chikwawa, nawonso akulira ndithu imfa ya Brian Banda amene ndikunena kuti mene amamwalira mawa wa lero chifukwa padakali pano nthawi yathu imene ikunena kuti 17 minutes to 12 17 minutes to 12 ndithu atisiya chakumawaku chifukwa siku ndithu silinathe. Ndiye tikulandira ndithu mauthenga amenewa osiyanasiyana. Ndi uthenga wa amenewa ndi Mutendere Brian akuti talira kwambiri imfa yawawa kwambiri imfa imeneyi. Anthu ndithu osiyanasiyana akulemba mauthenga amenewa. Ena akuti mzimu wawo wonse mumtendere, tulira limodzi kuchokera kuno ku Blantyre. Amenewo sanatipase dzina lawo koma a Hobson Chidoti kuchokera ku Blantyre akunena kuti iwo zimene anganene ndikunena kuti pepani kulira kwawo ndikumeneko kunena kuti pepani. Ndiye pali mauthenga ambiri enanso ali pa Facebook amene mukutionera. Ife tili live pa MBC Digital. Mukudziwa kuti ife ngati MBC ndife manthu ndife otsogola kwambiri kunkhani zolusa mawu, chifukwa kulusa mawuku mdziko muno tinayamba ndifeyo, akuluakulu ake ndifeyo, anamando ake ndifeyo, ndife anthu otsogola kwambiri. Ndife MBC yotsogola kwambiri kunkhani yolusa mawu. Ndikunena kuti tili pa Facebook. Pa Facebook mukuzakolowa pa Facebook upo ndikutumizanso uthenga wanu pamenepo. Posatumiza message ku namba imene takupasanija, koma pa Facebook mukuzanso ndithu kutumiza uthenga umenewo tikuwerenga kuno. Ife ndosogula kwambiri kuno ku MBC tikuwerengerani ndithu zimenezi. Ndiye timafotokoza poyamba paja kuti kuno ku MBC a Brian Banda anabwera mu March. Ndipo fika pano ndi kuti anangokhala nafe ndithu ngati mkulu wa MBC kwa miezi imeneyi tinganene kuti ndi inayi, miezi 4 yokha basi.
koma iwowo nthawi imene amachokera kumeneko amachoka kumene nthawi imene amabwera kuno amachokera ku wireless ya Times. Kumeneku amapanganso maprogramu osiyanasiyana. Imodzi mwa programu imene amapanga yamatchulidwa kuti Hot Current. Pa programu imene analinso ndi mzawo amene timamutchula kuti Wanda Msisa. Mukunena kwawo Malem Brand Band amatchula Msisa ngati kuti andevu zamwayi amatero ndithu mu maprogramu imene amapanga. Ndi tifuna timve kuchokera kwa Wanda Msisa kuti kodi Msisa akumulira bwanji mzawo wa pamtima amene amapanga naye maprogramu amene osiyanasiyana akumulira bwanji. Mtolankhani wathu Simeon Shumba ndinanena chifukwa sindili ndekha kuno tiliko ndithu anthu ochuluka. Tili ndi a director of programs Pesta Nyang'wa, tili ndi a controller of studios Wilson Kuntambira, anthu amene akukhala chichitikire ni imfa imeneyi zinatigwera mwadzidzidzi tikudziwa tonse akhala kuthamanga kuti zinthu zikhale bwino. Timve kumapatakale pano kuchokera kwa Wanda Msisa. Khoza kuima panopa kumapereka interview kwa inu ya Shumba zonena kuti Brand Band amalira up to now ukuona ngati ndikulota chifukwa chokuti yes timaziwa kuti siku lina lizabwera koma I think anthufe timakhabe ndi kuganiza kuti mwina munthu umapezeka kuti ukudwala chani mwina anzako kumaona anzathu akuvutika mwina apite komano zomapezeka chonchi kuti munthu 1 minute mukucheza mukulankhulitsana the next minute kumva kuti nzakuja wamwalira mwina kungomvapo pang'ono tikhala ngati mthupi simunakhale bwino chanchani ndizopweteka ndizowawa and I know kuti imene ndikulankhula chonchi mwa Malawi ambiri amene ali mziko muno kunja kwa ziko sakumvesa mpana pano ine foni yanga sinasiye kulira kuyambira mwina chama past 11 to 12 pamene zinangomveka zimezi mpaka pano ndili ndi ma messages over 100 chakuti foni yanga yalephera kuwerenga ingonena kuti 99 plus chakuti kuti ndione amenewo andindikuziwa onsewo akundifunsa kuti chachitika ndi chani koma ineyonso ndikulephera kuti ndinene kuti chachitika ndi chani chifukwa chokuti zinthu zisachitika mwazisisi. So mukandifunsa Shumba kuti ndikumva bwanji ndikulira Shumba amene akulirira Malawi ambiri banja lawo munthu ntchito zimene timagwirazi zikakhala ma TV muchani anthu aja amatizolowera fati makhati kuyankhula mnyumba mwawo amationera ndi timakhala ngati kuti ndife mbali imodzi ya banja lawo. Andi nzanga uyu Brian Banda inuyo muziwa anthu amalawi kuziwa kuti luso limene lijali ndi luso lapa mwamba kwambiri kumapanga amene amapangira zimene amapanga zija kulankhula kusintha zinthu nziko muno kuzera ndi luso limene lolo ndikungumu kwatula chonchichi. Timayankhula ifeyo kuti munthu kamafuna kuwalankhulira Malawi usamakhale ndi maso ona makaka uzingonena zinthu zoonazo uzingonena zinthu zimene zikuchitikazo posayang'ana kuti kodi amene wakhala mpando ndi ndani. So yes sitinganene pano kuti mwina nthawi zonse timakhoza timatani koma ambiri akhoza kutivomereza timayesesa kuti kamagwira ntchito imene jayi tisayang'ane ngati zimene munthu akupangazo zili zowalakwira Malawi ife timazuzula malo mwa Malawiwo chifukwa choti Amalawi sangathe kumakanena okha mavuto awo. Njira imodzi imene amatha kunenera zosowa zawo Malawi ndikuzera makanemamo mawayilesimu muchani ifeyo ngati atolankhani tili ndi udindo walankhulira Malawi. Ine ndachimwene anga banda Jaiko amfumu tinanena ati amfumu tizima kumene kuli Malawi. Number 1 nangogwizana chimecho cha mfumu ife tizima kumene kuli Malawi chifukwa kumene koko ndi kumene kumakhala kulira kwa Malawi. Ife tizingotenga zimene kulira Malawi so kwauza dindo kuti ayi anthu amunalonjeza zakuti munauza zakuti zili kuti. So yes magwira ntchito ndi nzako eti komanso weso ndikumamona ati manzanga iso ndi dolo chifukwa bandaja amatha kufusa fuso ulaka mafusa ujeni chinthu chija iwe nkudabwaso kuti banda tafika bwanji so kumene koko ukaswiri ukadaulo onena zinthu zija chifukwa kuyankhula ndi konse koma anthu ena Mulungu anapasa luso utakhuza kuwalankhulira Malawi aja ndikukhutisidwa kuti munthu yawatilankhula andini muuziwa papa chifukwa chaka Malawi ambiri akulira chifukwa taya complete broadcaster munthu wa talent bwana. You would want to vote him wherever you want to vote him but when it comes to talent luso kadaulo kwira ntchito yake bwana. So as I'm meditating, as I'm reflecting on my friend kuti
Mulungu alandire mzimu wake chifukwa chokuti ambali yake amwene awamenya amalawi ayankhulira ndipo amalawi amene tikulira amene timulire maganiza kuti ndikuona programu ya maliro kuti 11 kuloko akatenga thupi lake iya Brian agona muchale amalawi ambiri akulira chifukwa chokuti wayimira amalawi ambiri and amalawi aona ntchito zace mboni ndi amalawi munthu wagwira ntchito ndipo mulungu alandire mzimu wa Brian. Mwamva ndithu kuchokera kwa Wanda Msisha, mmodzi mwa anthu amene agwira nawo ndithu ntchito Brian Banda, kuphunzitsa anthu, kuziwitsa anthu komanso kusangalasa. Ife ngati manthu tikupasirani ndithu zimenezi pamene tikulira imfa ya Brian Banda. Tikumbutseninso kuti ti live pa Facebook, MBC Digital pa Facebook tilipo, komanso MBC2 on the go tilinso live ndithu kumeneko mukhoza kutionera komanso kumatumiza mauthenga anu opepesa, mauthenga osiyanasiyana. Pano tipitirire kukupasirani mauthenga amenewa opepesa amene inu okondedwa omvera athu komanso amene mukutionera mukutumiza kuno ku MBC. Akunena kuti rest in peace Brian Banda, Malawi taluza ndithu. Ndine Matthews amene ndi Matthews Bright Mfune kuchokera ku Chitipa amenewo atumiza ndithu uthenga wawo umenewo. Komanso pali Robert Chira akunena kuti amene wachokera ku Karonga kuti Brian was a legend, such a good guy, may his soul rest in peace. Thus according to Mr. Robert Chira all the way from Karonga, sending his condolence messages. You can also do the same by sending us a condolence message. You can also just write your message on Facebook, MBC Digital, or MBC2 on the go. We'll be able to read out your messages. Padakali pano tikuwerenga ndithu mauthenga amene wati ndi uthenganso wa a gift Daniel amene wakuchokera komwe ndithu ku South Africa. Kunena kuti iwo chonena alibe kwawo ndi kupepesa chifukwa imfa imeneyi yawakhudza kwambiri. Iwo akuti ndokhudzeka kwambiri amene wa a gift Daniel kuchokera komwe ku South Africa. Tili ndi uthenganso kuchokera kwa Anderson Selemani makamaka Anderson Selemani kuchokera ku Zomba. Iwo akuti sorry for the family of Mr. Brian Banda and entire media fraternity. He is also mourning with the entire media fraternity. Mr. Mino kuchokera ku Zomba. Ma message alipo ndithu ambiri akunena kuti Mulungu anatibisira mawa, mitima ikuwawa, rest well Banda. Amene ndi S Goa kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Mawa unena kuti Mulungu anatibisira mawa. Mawa amenewa anatchuka kwambiri anthu litangoponya chisankho cha pa 2025 pa 16 September. Iwo mene amagwira ntchito ku Times ankanena kwambiri makamaka ma program osiyanasiyana kuphatikizaponso ma program apadera achisankho amanena kuti Mulungu anatibisira mawa. Ndi mawa amenewa anakhuza mitima ya anthu ambiri nthawi imeneyi chifukwa chonena kuti kunali kusintha boma kutoka boma lina ndi kupita boma lina. Ndi panali maphunziro osiyanasiyana amene anthu amene kuti aphunzirepo amene amakhalira ndi azinzawo nthawi imeneyo ali mboma pamenenso boma lasintha. Ndi mawu amenewa anayenda kwambiri pa masamba amchezo. Ndikukhulupirira kuti ngati mbali imodzi ya kulemba nkhani kapena mbali imodzi ya wireless kaya ndi yakanema kapena kufalisa uthenga ndi kuphunzitsa wanthu. Ndipo ndikukhulupirira kuti mawu amenewa kunena kuti kumalo pa mawa anthu ambiri tinaphunzira ndithu kwambiri. Ndipo zosadabwitsa kuona kuti anthu amene akutitsatira mu program imeneyi imwe tikulira Brian Banda akufotokozanso mawu ngati amene wakuti mawa kumaliwopa. Ma message alipo ambiri ndithu, ena kuti koma zoona kuti basi Brian Banda watisiya amene ndi Magesi House angolemba choncho mu uthenga wawo. Ndipo enanso atitumizira mauthenga osiyanasiyana amene tikhale tikuwerenga kuno, tikuwerenga mauthenga amene komanso ndinanena kuti mukhoza kutionera pa MBC2 on the go. Ifetu ndotsogola kwambiri, ndife otsogola amatitchula kuti manthu
pa zinthu zingapo chifukwa chona kuti ndife osogola. Mukhoza kutionera pa MBC2 on the go komanso mukhoza kutumiza uthenga wanu kumeneko. Mukasiya uthenga umenewo tikhale tikuwerenga. Akuti Mr. Brian Banda munalibe vuto ndipo mzimu wanu upitirire kusa mumtendere. Ndipo Brian luso lanu tilisowa pa nkhani ya utolankhani amene ndi ochokera ku Eugene ku Mzimba. Kunenanso kuti pepani aku MBC Mulungu atonthoze Amalawi nonse timamukondadi Brian Banda amene ndi ochokera ku 25B. Akuna kuti Richard Makwasa kuchokera ku 25B komanso pala Jackson Pensulo Mwale kuchokera komwe ku Kasungu. Akuti taluza munthu ofunikira kwambiri ku dziko lino la Malawi. Ndithamange kwambiri kuwerenga mauthenga anu apa. Akunena kuti amene ndi Mark from area 49. Akunena kuti he was my role model. Akuti he was his role model. Indeed, he was a role model to many people. Akuti I'm David Suche from Sante Kasungu. I'm really shocked he was my role model. Asuncha kuti the late Brian Banda, the former Director General of MBC, was his role model. Then na fotokoza kunena kuti kuno ku MBC mavuto atangotigwera sitinakhale pansi ngakhale kuti nditakhala tili anthu okhudzika kwambiri anamfedwa sitinakhale pansi. Nafotokoza kunena kuti akuluakulu athu kuno amene amayendesa maprogramu timanena kuti tinawo limodzi mpaka pano ndakali nawo limodzi pamene nthawi yathu yangosala pang'ono kuti kwani 12 koloko ndakali nawo limodzi kuno. Tilinawo ndithu achinaku amene wandi awuso ndikuntambira alipo. Tilinawonso ndithu Besta Nyangwa mkulu wa za maprogramu kuno ku MBC. Tilinawo ndithu kuno kuonesesa kuti zinthu zimene zitheka. Komanso ndi mzathu wina amene wathamanga kwambiri wakhaso kuthamanga kwambiri Simeon Shumba kuyankhula ndi adindo osiyanasiyana, kuyankhula ndi anthu ena anzawo apa mtima a Brian Banda, kuyankhula nawo kuti muzawasowa bwanji amene ndi mmodzi mwa anzawo wa Brian Banda amene amachita nawonso ndithu maprogramu asanabwere kuno ku MBC. Nthawi imeneyo ali ku Times anali Wayana Chunga ochokera ku Times Media Group. Let's watch Mr. Wayana Chunga from Times Media Group. Imfa ya Brian Banda yandiwawa masina ndiwawendeka yawawa Malawi ambiri amene amamusatira Brian Banda makamaka chifukwa cha luso lake lapakanema ngakhalenso pa wireless ya mawu. Brian Banda anali munthu opatsa chidwi, anali munthu amene anadziwa pamene panali luso lake, ndipo mukampeza mu studio mowulusira mawu amakhala munthu womasuka, amakhala munthu amene amazipereka, ndipo amati akamayankhula ndi munthu kaya ndi yoti wangoyimba foni pa wireless kani munthu atakumpanga interview amaonesa kunena kuti amazikhuthula, amazipereka yense mu ntchito yake. Maso anali wa luso lapadera. Brian Banda amatha kutembeneza nkhani imene mwina ena athaungoona ngati kuti ndi yaying'ono, koma iye akayisindika nkhani ija imamveka kuti ndi yayikulu. Iye anali ndi njira yotha kumukopera munthu amene akuonera kanema kapena amene akumvesera wireless ya mawu. Anali ndi kusindika ndithu kwa paderadera, ndipo analinso munthu wa chikoka chapadera kuzera ku nthabwala, chifukwa amatha ndithu nthawi zina kuyika nyimbo za milandu, nyimbo zopatsa chidwi, komanso nthawi zina basi mawu omwewa angobwereza kapena ndithu tinthabwala tiwiri titatu anthu nkumaseka. Akamafunsa anthu mafunso andale amathawa, ndipo amene amabwera kuzapanga interview kapena kuti kuzacheza pa wireless ndi Brian Banda amadziwa zone kuti naokonzeka chifukwa sanali wamasewera nkhani imeneyo. So ndi munthu ono tinagwira naye ntchito bwino, munthu usalephera, amakhaniza ofowoka zake. Koma ife chimene tikukumbukira nchonena kuti anali mnyamata waluso, anali munthu amene amayikonda ntchito yake, ndipo anali munthu wa chikoka chapadera. Makhana kwambiri pafupi kwambiri pa zaka zimenezi zapitazo mwina chomwe musowe kwambiri kapena kuti nthawi yomwe mungayikumbukire kwambiri kuti mukucheza pa zaka zimenezi zapitazo mwina itakhala yotani? Iyeyo ndionena kuti amati akagwira mfundo palibe povuta kuti mumsunge. And Brian amati akakhala kunena kuti afuna kuti achisindike chinthu, madziwa kuti Malawi yonse idziwa moto umene amabweresa pa program
umakhala moto umene ngakhalenso inuyo utakhala kuti usiku imene lolo unapita ukapanga programu koma sikuti mwina ndi maganizo ena kapena okhumudwa koma mukakalowa mmene muja kuti Brian wayamba kuyankhula wekhaso umadziwa magazi amamba kuthamanga kuti koma muno mwayaka moto lero tikamba nkhani zosiyanasiyana. So ndi munthu amene ndizamkumbukire chifukwa cha luso lake komanso nayi ndi ubale wabwino. Ine ngati mmodzi amene nagwira naye ntchito limodzi kwambiri panali sizimalephera pamakhala nthawi yonena kuti ubanda apa mwapanga bwanji koma ine amandipasa ulemu kwambiri ndipo anachitanso ndiuza ndekha yekha kuti inu ndi achimwene anga amatero inu ndi achimwene pakauti pena pake mwina palakwika amati inu achimwene ndi nomwe inu achimwene alembi inu. So anali munthu amene ndagwira naye ntchito bwino ndipo chisoni changa nchachikulu koma kwambirinso chisoni cha Malawi amene amamusatira mzaka zonse zimene anali ku Capital FM, ku MBC, ku Times ndi malo ena onse amene anthu anamumvera komanso kumuonera Brian Banda. Achinyamata otsala atolankhani amasiku ano aphunzirepo zotani pamene malemu Brian Banda amagwirira ntchito pa ukadaulo wawo owulutsa mawu? Munthu ziziziwa Brian amaziziwa. Brian amatha kubwera ku ofesi wanga nkunena kuti bwana ine ichi sindimatha pangani ndine koma zimene amatha yeso amadziwa ndipo amayikapo mphamvu zake zonse. So ndi bwino munthu kumaziziwa chimene uli komanso mangananena mucha ngati tiufuna kuti tatuluka timati outside broadcast kapena kuti OB kuti lero katikakhala pa BICC kuli function kapena kuli zochitika atha kukhala mamawa mpaka na mazulo atayigwira microphone kuyankhula mwina kanthawi kochepa fo amakonda kumwa tii amaunkonda kwambiri akamwera tii abwereranso anali munthu onena kuti akayigwira microphone ija kuchita kulandisa chifukwa ntchito yake amayikonda. So langizo langa ndionena kuti inu amene mufuna mukhale owulutsa nkhani, inu amene mufuna mukhale olemba nkhani, ngati mufuna kufika pa mlingo umene mwina Brian Banda anafika, tiyeni choyamba tiyikonde ntchito yathu, tidziwe chimene tili ndipo tizipereke kwathunthu chifukwa tikatero ngakhalenso anthu onera amene anthu omvera ngakhale kuwerenga amadziwa kuti apa munthu anayikapo luso. Tikupitirira ndithu kukumbukira imfa ya Brian kapena kuti moyo wa Brian Banda amene angomaliza kuyankhula kumene amene ndi Wayana Chunga, mmodzi mwa akuluakulu ku Times Group, komanso ndithu amachita mapulogalamu osiyanasiyana limodzi ndi Brian Banda. Iwowa amawatchula kuti obanda nthawi imene anali limodzi ku Times. Mwina ena nkumadabwa kuti chifukwa cha na MBC mukumatchula Times, ife tikunena kuti Brian Banda kuno ku MBC anabwera mu March chaka chino, mu March ndipo takhala nawo pofika pano mmene amatisiya takhala nawo kwa miyezi 4 ndipo nthawi yambiri anali kumene ku Times. Ndichinkona ifenso takhala ndithu na kalikiliki kufufuza akuluakulu amenewa kuti tiyankhule nawo timve kuti tikulira limodzi munthu uyu sanali wathu yekhayi, tikulira nawo, tikulira tonse pamodzi, tikulira kuti tataya munthu amene anali odziwa kudziwa mochitisa kaso. Ndeti khalebe tikuwerenga mauthenga amene mukutitumizira kuno ku MBC. Tikunena kuti tili live pa MBC Digital amene pano pa Facebook, mauthenga ena tikulandira ndithu kuchokera pa Facebook pamenepo, komanso tili live pa MBC 2 on the go imene ndithu mukhozaso kutumizanso uthenga wanu kuti tiwerenge zonsezo. Tiwerenga ndithu akunena kuti Povin Majamanda kuchokera komwe kulutchenza kuti Banda anali munthu womvetsetsa kwambiri komanso amadziwa zomwe anthu amafuna kuti amve, amadziwa uthenga umene amafuna kuti anthu amve. Enawa kunena kuti Onias Khongozo kuchokera komwe kumwanza akuti rest in peace Mr. Brian Banda, the country has lost a media giant. Thus, according to Mr. Onias Khongozo, all the way from Mwanza. Enanso akunena kuti Malawi yaluza munthu wofunika kwambiri
anali munthu wofunika kwambiri, mzimu wawo use mumtendere, amenewo ndi Alenzo Mwanyali, koma sanatchule kuti kodi Alenzo akutumiza uthenga umenewu kuchokera mbali iti ya dziko lino. Ena akunena kuti we still be orphans since young, and today we also lost another important person. What a great loss to the Malawi media industry. Awa ndi a Given Nesa Junior. Tukunena kuti mauthenga amene tikuwerenga kuno ndi maganizo anthu amene akutimvera kutionera, amene ndi maganizo awo amene iwo akuliriranso kuti akulira bwanji ndi imene imfa imeneyi imene yatigwera pakati pathu. Akunena kuti awa ndi Akelot Chikafa kuchokera kudedza. Akelot Chikafa kuchokera kudedza akunena kuti nawonso ndithu ndokhuzika. Akunena kuti nsaname imfa iyi yandizizilitsa nkhongono. Akunena kuti imfa ya Brian Banda iwo ndithu yawazizilitsa nkhongono. Mphamvu zatha, tachoka, mphamvu palibe, chifukwa imfa iyi yangobwera ndithu mwa dzidzidzi. Palibe amene anamva madwale kuti adwala kapena zikhala bwanji zili bwanji, koma yabwera mwa dzidzidzi. Kuti atisiya mawa tikhoza kunena kuti mawa wa dzulo loweruka, chifukwa padakali pano nthawi yathu pano ndi 6 minutes past 12. 6 minutes past 12. Ndiye tinene kuti lero ndi la Mulungu, koma tinayamba programu iyi dzulo loweruka. Ndiye tinene kuti dzulo loweruka mawa pa 8 pamene anatisiya ndithu mkulu ameneyu wa MBC Brian Banda. Tipitirire ndithu kuwerenga mauthenga achipepeso, mauthenga okhudza imfa ya Brian Banda, koma tisanatero tiyeni sono timve nyimbo yochokera kwa Poor Prayers, all the way from Maula Parish of the Catholic Church in Lilongwe. Simundi mkwati ati idza
ati idza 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 ainde kwerani ambuye Yesu inde kwerani Mzimu ndi mkwati ati idza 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 ainde kwerani ambuye Yesu inde kwerani Mzimu ndi mkwati ati idza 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 ainde kwerani ambuye Yesu inde kwerani Mzimu ndi mkwati ati idza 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 ainde kwerani ambuye Yesu inde kwerani momwe takhala kunena muja kuti programu imeneyi ndi imene ndithu inali programu yapadera imene tikulira imfa ya Brian Banda amene pofika dzuloli anali ndithu mkulu wa MBC ndipo anatisiya mawa dzulo ku chipatala cha Moyo Wathu. Ndi takhala tikuyankhulana mu programu imeneyi ndi anthu osiyanasiyana, amalawi osiyanasiyana, mbali zosiyanasiyana za dziko lino, makamakanso namva kuchokera kwa anzawo apamtima amene amagwira nawo ntchito a Brian Banda. Tinamva kuyankhula kwa Awayana Chunga, komanso tinamva kuyankhula kwa Wanda Msiska, komanso tinamva kuyankhula kwa amalawi osiyanasiyana m'madera osiyanasiyana amene olemba nkhani wathu Simeon Shumba anayankhula nawo dzulo chakumasana. Ndiye tinene kuti tizibwera pano pa kanema wotsogola wa MBC kukufotokozerani zosiyanasiyana, mapulogalamu osiyanasiyana okhuza makamaka okhuza Brian Banda amene atisiyawa. Tikhalanso tikupezeka live mu miyambo yosiyanasiyana imene yokhuza maliro amenewa, zonse zimene zikhale zikuyendera zokhuza maliro amenewa tikhale ndithu kupasirani. Tizibwera live kuno ku MBC kukupasirani kuti padakali pano tili kwakuti, kaya padakali pano tili ku nyumba ya chisoni ya Mthuzi, tibwera tikupasireni. Padakali pano tili ku nyumba ya maliro imene kuli vigil imeneyi, tibweranso kuti tikupasireni. Tizikhala ndithu tikulumikizana mwa njira zosiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Chisomo Break, koma sindinali ndekha. Mundilole kuti ndipereke ndithu ulemu wapadera kwa akuluakulu amene akhala akuthamanga, imene timafotokozera muja kuti zinthuzi zinagwa mwadzidzidzi, ndipo akuluakulu athu kuno akhala akuthamanga. MBC yonse inagwedezeka, akhala akuthamanga kuonetsetsa kuti zinthu zina zikhale m'malo mwake. Ndipo ndithokoze mkulu wa maprogram kuno ku MBC amene wandi Pesta Nyang'wa, amene akhalanso akuthamanga kuti ife tifike pano pa mpweya, pa mphepo pano, kuti tipereke maprogram ngati amenewa. Komanso sanali okha, kunali ndithu mkulu amene amaona za ma studio kuti tikhale izi zikhale mchimake, anthu mutionere, anthu mutimvere, muone pa Facebook. Tifuka talandiranso mauthenga ochokera ku South Africa, ku Mozambique, kuti zonsezo zitheke, ena ku UK kuti mutionere, amene wandi Wilson Kumtambira. Komanso ndithokoza kwambiri Simeon Shumba amene anali producer wathu mu special program imeneyi. Komanso ndithokoze amene anali pamakina Lakson Tembo kuonetsetsa kuti china chilichonse chikhale mchimake. Komanso Tumbikani Mpinganjira amene waonetsetsanso kuti china chilichonse chikhale mchimake. That's how we wrap up this special broadcast where we were also mourning the sudden death of
Brian Banda, who until his death yesterday morning was the Director General of Malawi Broadcasting Corporation. But we'll continue giving you different programs in our broadcasting, in our programs, starting from today, because this is, if I check my time, it's 16 minutes past 12. Yeah, so it's today. So we'll continue giving you different programs in morning. Our late Director General, Mr. Brian Banda. My name is Chisomo Break. Good morning.